corrupted police on both sides of the border right here. You guys ready? Sing along, sing along. San Diego, say it like this. Out in the streets, they call it. A la verga con la plata. One more time, a la raza, San Diego. Out in the streets, they call it. Y esta es una protesta, marcha de la raza contra la violencia de la policía. 500 años de resistencia contra la hipocresía, la injusticia. Cansados los engaños y las mentiras, nosotros queremos